Me desperté con el aliento de Carlos en mi cuello. Su cuerpo pegado al mío como si el frío de la sierra no fuera excusa, sino invitación. Pensé que era un sueño. Uno de esos que me avergonzaban al amanecer. Pero sus labios rozaron mi oreja y susurró, no te muevas. Fran. Solo abrázame. En ese instante, supe que nuestra amistad había muerto. Y algo mucho más oscuro acababa de nacer en su lugar. ¿Cómo le dices a tu mejor amigo? El que te salvó de la muerte en un puente madrileño. ¿Que su calor te quema como un pecado que no pediste? Me llamo Francisco. Pero todos me dicen Fran. Como si el diminutivo pudiera achicar el peso que cargo desde que era un crío en las calles de Lavapiés. Madrid es una amante cruel, te da el bullicio de Gran Vía para olvidar. Pero te escupe de vuelta a tu piso de Vallecas, donde el olor a fritanga y a secretos familiares te asfixia. Mi padre. Un taxista con manos callosas y un crucifijo tatuado en el antebrazo. Siempre decía, los hombres no lloran. Fran. Y menos por tonterías de maricones. Él no sabía que yo era esa tontería. Que desde los 15 me masturbaba pensando en los chicos del equipo de fútbol del instituto. No en las chicas que mis colegas presumían en el bar. Carlos entró en mi vida como un rayo en una tormenta de julio, lo conocí en la Complutense. En una clase de literatura donde él, con su pelo revuelto y esa sonrisa que iluminaba las aulas grises, citaba a Lorca como si el poeta fuera su confidente personal. El amor es un fuego que arde sin ser visto, dijo una vez. Y yo, sentado 2 filas atrás, sentí que me hablaba directamente a mí. Éramos inseparables desde entonces, noches de cañas en Malasaña. Escapadas a la casa de campo para fumar porros y hablar de todo menos de lo que realmente importaba. Él era hétero. O eso juraba. Con un desfile de novias que duraban lo que un fin de semana largo. Yo, en cambio, era el eterno soltero. El amigo leal que escuchaba sus conquistas mientras mi polla se endurecía en silencio bajo la mesa. Nuestra amistad era mi salvavidas. Pero también mi cárcel, porque cada abrazo suyo me recordaba lo que nunca tendría. Y cada mirada fugaz me hacía cuestionar si él sentía lo mismo. La familia era otro yugo. Mi madre, con sus rosarios y sus guisos eternos, me presionaba por nietos que nunca llegarían. Encuentra una chica decente. Fran. No seas como tu tío ese que se fue a Barcelona y nunca más supimos de él. El tío era gay. Lo sabíamos todos en susurros. Y su ausencia era la lección implícita, los que somos diferentes. Desaparecemos. Carlos lo sabía todo. O casi, le conté una noche de borrachera en el templo de Devot. Bajo las luces de la ciudad que parpadeaban como estrellas falsas. Soy marica. Carlitos. Le dije. Y él me abrazó fuerte. Riendo como si fuera una broma. Eres mi hermano. ¿Ella? Eso no cambia nada. Pero cambiaba todo. Desde entonces, nuestras salidas eran un baile precario, él coqueteaba con camareras. Yo desviaba la vista de los camareros guapos. Y en el fondo, el silencio entre nosotros crecía como una grieta en el asfalto de la Castellana. Madrid nos acogía con su caos. Pero también nos juzgaba, vi como un chaval como yo era insultado en Chueca por un grupo de machotes. Y Carlos se quedó callado, fumando su cigarro como si no pasara nada. No quise meterme. Fran. Son unos cabrones. Me dijo después. Pero el daño estaba hecho. Yo tragaba. Como siempre, por él. Por la amistad.
Por el miedo a perderlo todo. Las noches en que el deseo me ahogaba eran las peores. Recuerdo una en mi piso. Con el calor pegajoso del verano madrileño filtrándose por las persianas rotas. Carlos había venido a estudiar. Pero terminamos tirados en el sofá. Una botella de Mau vacía entre nosotros. Viendo una película de Almodóvar que él eligió para burlarse. Pepe. Lucy. Bom y otras chicas del montón. Dijo. Y yo reí. Pero cuando la escena del beso lésbico apareció, el aire se espesó. Él se movió incómodo. Yo fingí interés en mi móvil. Esas cosas son raras. ¿No? Murmuró. Y yo asentí. Aunque por dentro me rompía. Rara era la forma en que su rodilla rozaba la mía. Como su mano se demoraba en mi hombro al levantarse por otra cerveza. Rara era mi polla traicionándome. Endureciéndose ante su olor a colonia barata y sudor fresco. Me excusé al baño. Me masturbé rápido contra el lavabo. Imaginando sus labios en los míos. Y salí como si nada. Él ni se dio cuenta. O eso creí. Pero en esas noches. El peso de lo no dicho me aplastaba, era el amigo perfecto. El que lo ayudaba con sus ex. El que lo cubría en las mentiras a su familia conservadora de Chamberí. Mi padre lo adoraba, ese chico es un ejemplo. Fran. Aprende de él. ¿Aprender a qué? ¿A enterrar lo que sientes hasta que te pudra por dentro? Madrid. Con su orgullo cada junio. Me tentaba a salir del armario. Pero el miedo era más fuerte, perder a Carlos. Que él me mirara con asco. Que nuestra amistad se convirtiera en lástima. Así que callaba. Soportaba las indirectas de mis tíos en las comidas familiares cuando te casas. Y me conformaba con sus abrazos platónicos. Que me dejaban más vacío que antes. El Vica CHAM se acumulaba como el tráfico en la M30, lento. Asfixiante. Inevitable. En el trabajo. Un call center en el polígono de Vicálvaro. Mis compañeros bromeaban sobre maricones sin saber que uno estaba entre ellos. Sirviendo cafés y riendo para no llorar. Carlos. Con su carrera en periodismo freelance. Me arrastraba a fiestas donde él brillaba y yo era la sombra. Una vez. En una terraza de la Latina. Una chica le plantó un beso y él me miró pidiendo aprobación. Ve. Tío. Disfruta. Le dije. Pero por dentro me moría. Él volvía siempre. Con resaca y arrepentimientos. Y yo lo consolaba, eres demasiado bueno para ellas. Demasiado bueno para mí. Querría haber agregado. La presión familiar escalaba, mi madre encontró un libro de poesía queer en mi mesita y lo quemó en el fregadero. Susurrando oraciones. Esto te está envenenando. Hijo. Reza. Que Dios te cure. ¿Curarme de qué? ¿De amar en silencio? Carlos lo supo por un mensaje mío. ¿Ebrio? Y vino corriendo. Me encontró hecho un ovillo en la cama. Y por primera vez. Me abrazó sin palabras. Su pecho contra el mío latiendo fuerte. No estás solo. Fran. Dijo. Y juro que sentí su corazón acelerado. Como si él también luchara contra algo. Pero al día siguiente. Todo volvió a la normalidad, cañas. Risas. Y ese abismo entre nosotros. Yo me hundía más, terapias pagadas a plazos que no ayudaban.
Noches en apps de citas que terminaban en ghosting. ¿Y siempre? Siempre. El regreso a Carlos como un adicto. Él era mi droga. Mi veneno, me salvaba y me destruía a partes iguales. En Madrid. Donde el sol quema la piel pero no el alma. Aprendí a convivir con el dolor sordo. El de saber que tu mejor amigo podría ser tu todo. Si tan solo el mundo no lo convirtiera en imposible. La acampada en la Sierra de Guadarrama fue idea suya. Como todo lo que valía la pena en mi vida. Necesitamos desconectar. Fran. Madrid nos está comiendo vivos. Dijo Carlos una tarde en el Retiro. Mientras lanzábamos migas a los patos y fingíamos que el mundo era simple. Yo accedí porque siempre accedía, por él. Escalaría el Teide si me lo pedía. Empacamos la furgo prestada de su primo, una Seat vieja que olía a tabaco rancio. Cargamos tiendas. Sleeping bags y una nevera con cervezas y chorizo. El viaje fue un bálsamo, dejamos atrás el atasco de la A6. Las torres de Moncloa. Y subimos por curvas que me mareaban menos que el deseo reprimido. Madrid se desvanecía en el retrovisor. Y por un rato. Fuimos solo nosotros, dos tíos de 28 años huyendo de la rutina. Riendo de chistes sucios y cantando Mala Sabina en la radio. Él conducía con una mano en el volante. La otra tamborileando en mi rodilla. Un gesto inocente que me ponía la piel en tensión. Eres el único que me aguanta. Fran. Dijo. Y yo sonreí. Tragando el nudo en la garganta. Si supiera cuánto te aguanto. Porque no puedo dejar de quererte. Llegamos al campamento al atardecer. Un claro rodeado de pinos que susurraban con el viento. Montamos la tienda grande para los dos, ahorramos espacio. ¿No? Y encendimos una hoguera que crepitaba como mis nervios. Cenamos en silencio. Asando marshmallows que se chamuscaban en las llamas. Y él sacó una botella de orujo que robó de casa de su abuela. Por las amistades que duran. Brindamos. Y el licor me quemó la garganta. Pero no tanto como su mirada fija en la mía bajo la luz anaranjada. Hablamos de todo, de su último artículo sobre la gentrificación en Malasaña. De mi jefe que era un hijo de puta. De cómo Madrid nos había moldeado a golpes. A veces siento que no encajo. Confesó él. Y yo quise gritar que yo no encajaba en mi propia piel. En cambio, le di una palmada en la espalda. Sintiendo los músculos tensos bajo la camiseta. La noche cayó fría. El cielo un manto de estrellas que Madrid nunca nos dejaba ver. Nos metimos en la tienda. Cada uno en su saco. Pero el frío se coló como un ladrón. Joder. Hace un huevo. Masculló. Y antes de que pudiera responder, se deslizó dentro del mío. Su cuerpo pegándose al mío en una curva perfecta. Solo para entrar en calor. Vale. Susurró. Pero su voz temblaba. Su piel era fuego contra la mía. Su aliento mentolado en mi nuca. Y yo me quedé paralizado. El corazón martilleándome como un tambor de Semana Santa. No me moví. No respiré. Solo sentí su mano en mi cintura. ¿Accidental o no? Y el bulto de su excitación presionando contra mi culo. Era real. No un sueño. Y en ese silencio helado, el mundo se rompió. Desperté antes del alba. Con el sol filtrándose tímido por la cremallera de la tienda. Carlos dormía aún. Su brazo sobre mi pecho como si fuera lo más natural.
Me escabullí con cuidado. El corazón en la garganta. Y salí a mear detrás de un pino. El rocío mojándome los pies descalzos. El aire era puro. Cortante. Pero no borraba el calor de su cuerpo en mi memoria. ¿Qué coño había pasado? ¿Fue el alcohol? ¿El frío? ¿O algo que llevaba meses gestándose? Regresé. Lo sacudí suave. ¡Ey! Carlitos. ¿Amaneció? Él abrió los ojos. Esos ojos castaños que me habían atrapado desde el primer día. Y por un segundo. Vi pánico en ellos. Luego sonrió. Esa sonrisa torcida que desarmaba. Joder. ¡Qué noche! ¿Dormiste bien? Asentí. Mintiendo con la facilidad de quien ha practicado toda la vida. Desayunamos café soluble y pan con tomate. Hablando de tonterías, el ciervo que oímos de noche. El plan de bajar a Navacerrada por birras. Pero el aire entre nosotros estaba cargado. Como antes de una tormenta en la sierra. Él evitaba mi mirada. Yo fingía interés en el mapa. Bajamos la tienda en silencio. Empacamos la furgo. Y el viaje de vuelta fue un suplicio, su mano en la palanca de cambios rozaba mi pierna al cambiar marchas. Y cada roce era una descarga. Madrid nos recibió con su smog y su prisa. La M30 un río de coches furiosos. Y cuando nos despedimos en mi portal de Vallecas. Él me abrazó fuerte. Demasiado fuerte. Gracias por todo. Fran. ¿Eres lo mejor? ¿Se fue? Y yo subí las escaleras sintiéndome como un ladrón que ha robado un secreto ajeno. Los días siguientes fueron un infierno disfrazado de rutina. En el trabajo. Contestaba llamadas con la mente en otra parte. Imaginando su cuerpo en el mío. El peso de su deseo o lo que fuera que fue. Le mandé un mensaje, ¿todo bien por la acampada? Cara llorando de la risa. Y él respondió rápido, sí. Tío. Épico. Repetimos pronto. Pero no repetimos. Las semanas pasaron en un limbo, cañas esporádicas en la latina. Donde él hablaba de una nueva tía y yo asentía. El estómago revuelto. Una noche. Solo en mi piso. Me masturbé pensando en esa noche. En su aliento. Y lloré después. El semen enfriándose en mi mano como un veredicto. ¿Era yo el pervertido por desearlo? ¿O él por cruzar la línea? Madrid seguía su curso, el orgullo llenaba Chueca de banderas arcoirís. Y yo pasé por allí solo. Bebiendo una caña en una terraza. Viendo parejas besarse sin pudor. Quise llamarlo. Arrastrarlo allí. Gritarle que no era solo amistad. Pero el miedo me paralizó. Mi madre notó algo, estás raro. Hijo. ¿Problemas con alguna? Nada. Ma. Mentí. Y ella rezó por mí esa noche. Su voz filtrándose por la pared delgada. Una tarde de lluvia. Él apareció en mi puerta sin avisar. Empapado. Con una botella de vino en la mano. Necesito hablar. Fran. Entramos. Nos sentamos en el sofá raído. Y el silencio se estiró como la ciudad bajo el aguacero. Aquella noche. No sé qué me pasó. Empezó. Frotándose las manos. El frío. El orujo. No sé. Pero no quiero que cambie nada entre nosotros.
Su voz era un ruego. Y yo sentí el pinchazo, él lo había racionalizado. Lo había convertido en un error. No cambió nada. Mentí de nuevo. Sirviendo el vino con manos temblorosas. Bebimos. Hablamos de fútbol. De la crisis económica que nos jodía a ambos. Pero sus ojos decían otra cosa. Cuando se fue, me dejó un beso en la mejilla que duró un segundo de más. Y yo cerré la puerta temblando. Esa noche no dormí, el techo agrietado era un mapa de mis grietas internas. Y supe que el Vic ACH no era solo mío. Él también cargaba algo. Un secreto que lo carcomía. Pero callamos. Como buenos madrileños, enterramos el fuego bajo capas de normalidad. Y dejamos que ardiera en silencio. El otoño llegó a Madrid como un ladrón sigiloso, hojas amarillas en el Retiro. Viento que arrastraba los carteles electorales pegados en las farolas de sol. Mi vida se convirtió en una rutina que me ahogaba, turnos dobles en el call center para pagar el alquiler. Que subía como la marea en la playa de la Malvarrosa. Y noches solo con Netflix y una cerveza tibia. Carlos y yo nos veíamos menos, él decía que estaba liado con curros. Pero yo olía la excusa a leguas. Sus mensajes eran cortos. Evasivos, ¿todo bien? Tío. Quedamos el finde. ¿Y cuando quedábamos? Era en sitios públicos. Bares ruidosos donde el alcohol ahogaba las palabras no dichas. Una vez. En el Tigre. Apretujados entre locales borrachos. Su rodilla rozó la mía bajo la mesa y él la retiró como si quemara. ¿Perdón? Murmuró. Y yo quise gritar, no te disculpes. Joder. Abrázame. Pero sonreí. Pedí otra ronda. Y el momento se disolvió en humo de cigarrillos. La familia notaba el cambio. En la comida dominical en casa de mi tía en Carabanchel. Mi padre me clavó la mirada sobre el cocido, estás flaco. Fran. ¿Qué te pasa? ¿Alguna tía te ha dejado colgado? Reí. Pero fue un sonido hueco. Como el eco en el metro a las 6 de la mañana. Mi madre. Con su delantal manchado. Me sirvió más garbanzos y susurró, si es por lo tuyo. Hijo. Hay curas en la parroquia que ayudan. Lo mío, la palabra que nunca decían. Pero que flotaba como el humo de la chimenea. Carlos solía venir a esas comidas. Su presencia un bálsamo que distraía las indirectas. Pero esa vez no vino. Y el vacío fue palpable. Dile a tu amigo que lo echamos de menos. Dijo mi tío. El que trabajaba en la Renfe y siempre hablaba de valores tradicionales. Volví a mi piso con el estómago lleno pero el alma vacía. Y llamé a Carlos. No contestó. El buzón, hey. ¿Dónde andas? La familia pregunta por ti. 2 días después. Su respuesta, perdona. Fran. Movidón. Mañana cañas. Mañana nunca llegaba del todo. En el trabajo. El estrés me comía vivo. Mi jefe. Un calvo con corbata floja que se creía Dios. Me cargaba con las peores líneas, clientes furiosos por facturas erróneas. Que descargaban su rabia en mí. Eres un inútil. Francisco. Gritó una vez. Y yo tragué saliva. Pensando en Carlos. En cómo él me diría no les hagas caso. Eres un crack. Pero él no estaba. Una tarde. Durante el descanso.
Vi un anuncio en el móvil, terapia gratuita para personas con conflictos de identidad en un centro LGTB de Chueca. Dudé. Pero marqué el número. La voz al otro lado era cálida. Como un abrazo no pedido, ven cuando quieras. Francisco. Aquí no juzgamos. Fui esa misma semana. El corazón latiéndome en las sienes mientras subía las escaleras estrechas del edificio viejo. La terapeuta. Una mujer de 50 con pelo corto y pendientes de arcoíris. Me escuchó sin interrumpir, el secreto. La acampada. El silencio posterior. Suena a que ambos tenéis miedo. Dijo al final. El tuyo es perderlo, el de él. Quizás descubrirse a sí mismo. Salí de allí con una tarea, habla con él. Francisco. El silencio mata más que las palabras. Pero hablar. ¿Cómo? Madrid es una ciudad de gritos y susurros. Pero los míos se atascaban en la garganta. La grieta se ensanchó una noche de noviembre. Cuando el frío ya mordía las esquinas. Carlos me invitó a su piso en Chamberí, un ático heredado de su abuela. Con vistas a la plaza de Olavide. Para ver un partido. Llegué con una six-pack y una esperanza traicionera. Él abrió la puerta con una sonrisa cansada. Ojeras que no había visto antes. Pasa. Fran. El piso olía a café quemado y a algo más. Quizás soledad. Nos sentamos en el sofá. El Atleti contra el Barça en la tele. Pero ninguno prestaba atención. Él bebía rápido. Yo más despacio. Midiendo el terreno. Oye. Sobre la acampada. Empecé. Y él se tensó como un cable. No hablemos de eso. ¿Vale? Fue una estupidez. Su voz era afilada. Defensiva. Y algo en mí se rompió. ¿Estupidez? Me colaste en el saco. Carlitos. Y ahora finges que no pasó. Silencio. Él se levantó. Caminó a la ventana. Mirando las luces de la plaza. No soy como tú. Fran. Tengo novia. Una vida normal. Aquello fue. Confusión. Confusión. La palabra me golpeó como un puñetazo en el solar. Confusión es no saber qué pedir en el menú. Lo que hiciste fue quererme. Joder. Se giró. Los ojos brillando. No me pongas palabras. Eres mi amigo. Nada más. Gritó lo último. Y yo me quedé helado. Salí de allí bajo la lluvia. Caminando por Alonso Martínez hasta que las lágrimas se mezclaron con el agua. Llamé a mi terapeuta al día siguiente, me odia. No. Francisco. Se odia a sí mismo. Los días se volvieron grises como el cielo de Madrid en invierno. Él no escribía. Yo no insistía. En el trabajo. Cometí errores, una llamada mal atendida me costó una bronca. Y mi jefe me amenazó con el despido. Espabila. Coño. O estás fuera. Mi madre cayó enferma, un resfriado que se complicó. Y pasé noches en su piso de Vallecas. Dándole sopa y escuchando sus rezos. Dios te pone pruebas. Hijo. Para fortalecerte. Pruebas, la mía era Carlos. Un fantasma que me perseguía en sueños. Una semana antes de Navidad.
Vi su foto en Instagram, él con una chica rubia en un bar de Malasaña. Sonriendo como si el mundo fuera suyo. El caption, noche perfecta. Comenté un emoji de pulgar arriba. Pero borré el mensaje a medio escribir, te echo de menos. En cambio, me metí en las apps. Busqué anónimos para olvidar. Un tío en Chueca. Fornido y directo. Me folló en su piso. Pero su cuerpo no era el suyo. Y acabé llorando en la ducha. El agua caliente lavando el semen y la vergüenza. Navidad llegó como una bofetada, luces en Puerta del Sol. Villancicos en cada esquina. Y yo solo en mi piso. Comiendo turrón rancio. Carlos me mandó un mensaje, feliz Navidad. Hermano. Perdona lo del otro día. ¿Cena en mi casa? Dudé. Pero fui. Su familia estaba allí, padres estirados. Hermana con novio. Y él. Sirviendo cava con manos nerviosas. Me senté a su lado. Nuestro muslo rozándose bajo la mesa. Y el roce fue eléctrico. Hablamos poco. Pero sus ojos pedían perdón. Después. Cuando todos se fueron. Nos quedamos solos con los restos. Fran. Yo. Empezó. Pero yo lo corté, no digas nada. Solo abrázame. Lo hice. Y él no se apartó. Esa noche. No hubo saco de dormir. Solo su cama. Sus labios en los míos por fin. Torpes y urgentes. Fue sexo crudo. Desesperado, sus manos explorando. Mi boca en su cuello. Gemidos ahogados en la almohada. Pero al amanecer. Él se levantó primero. Vistiéndose rápido. Esto no puede repetirse. Dijo. Y el mundo se derrumbó de nuevo. Enero en Madrid es un puñetazo, viento helado que corta la cara en la Gran Vía. Nieve sucia acumulada en las aceras de Callao. Y un frío que se mete en los huesos como el arrepentimiento. Después de esa noche en su cama. Carlos se convirtió en un extraño cortés, mensajes esporádicos sobre el tiempo de mierda. Invitaciones a grupos de amigos que aceptaba a medias. Yo. Idiota. Fingía normalidad. Pero por dentro me desangraba. Follamos una vez. Y él ya actuaba como si fuera un error garrafal. Como si mi cuerpo fuera una mancha que había que borrar. En el trabajo. El estrés me tenía al límite, mi jefe me despidió al fin. Por incompetencia. Dijo. Y salí a la calle con una caja de cartón y el orgullo hecho trizas. Busca algo mejor. Me escribió Carlos cuando se lo conté. Pero no ofreció ayuda. No vino a consolarme como antes. Madrid me escupía, curraba de repartidor en Globo. Pedaleando una bici prestida por las cuestas de Chamberí. Esquivando coches furiosos y turistas despistados. Cada pedaleo era un latido de rabia, contra él. Contra mí. Contra esta ciudad que promete sueños y entrega pesadillas. La familia era un refugio precario. Mi madre. Recuperada. Me llenaba la nevera de lentejas y consejos, encuentra un buen trabajo. Fran. Y una chica que te cuide. No le había contado nada de Carlos. Pero ella intuía, ese chico ya no viene. ¿Qué pasó? Cosas de amigos. Mentí. Y ella suspiró. Haciendo la señal de la cruz. Mi padre. ¿En su taxi?
Me dio un sermón por teléfono: hombres de verdad no se quedan parados. Hijo. Levántate. Levantarme, si supiera que lo que me tenía postrado era el amor no correspondido. El sabor de sus labios aún en mi lengua. Fui a la terapia de nuevo. La lluvia golpeando las ventanas del centro en Chueca. ¿Estás en duelo, Francisco?, dijo la terapeuta. Por la amistad perdida. Por la ilusión rota. Duelo, sí. Lloré allí. Por primera vez en años. El pañuelo empapado como mi alma. Debes confrontarlo, insistió. O lo pierdes para siempre. Confrontar, la palabra me aterrorizaba. Pero el silencio me mataba más lento. Una tarde de febrero. Con el sol pálido filtrándose por las nubes. Lo vi en una cafetería de la Latina. Estaba solo. Escribiendo en su portátil. El pelo más largo. La barba incipiente que le daba un aire de poeta maldito. Entré. El corazón desbocado. Y me senté frente a él sin pedir permiso. Fran, dijo. Sorprendido. Cerrando la pantalla. Qué casualidad. No era casualidad, había visto su story en Instagram. El café con leche humeante como pista. Necesito hablar. Carlitos. De verdad. Él suspiró. Removiendo su taza. Vale. ¿Dispara? Disparé, todo. La acampada que me obsesionaba. La noche de Navidad que fue un espejismo. Como me despertaba sudando con su nombre en los labios. Te quiero. Joder. No como amigo. ¿Y tú sientes algo? Lo sé. Silencio. Su rostro se contorsionó, ira. Miedo. Algo tierno que asomó y se escondió. No puedo. Fran. Mi familia. Mi vida. Soy hetero. Coño. Hetero, la palabra como un muro. Mentira. Me besaste. Me follaste. Eso no es confusión. Es cobardía. Se levantó. Tirando unas monedas en la mesa. Déjame en paz. Salió. Y yo me quedé allí. El café enfriándose. Las lágrimas quemándome los ojos. Esa confrontación me dejó vacío. Pero también libre de ilusiones. Pasé días en cama. El piso un caos de platos sucios y ropa tirada. Madrid rugiendo afuera sin mí. Mi mejor amigo del curro. Un marroquí llamado Ahmed que sabía de mis cosas. Me arrastró a un bar en Usera, venga. Fran. La vida sigue. Bebimos té con menta y hablamos de todo menos de amor. Él era gay. Casado en secreto con un chico de Tetuán. Y su historia me dio perspectiva: el armario es una tumba. Hermano. Sal de ahí. Salir, quise. Pero el miedo era un ancla. Una noche. Ebrio de vino barato. Le escribí a Carlos un mensaje largo: si no me quieres, dímelo claro. Pero no me dejes en este limbo. No respondió. Bloqueé su número. Borré las fotos. Y por primera vez en meses. Dormí sin pesadillas. La primavera asomó tímida, jacarandas en flor por Alonso Cano. Terrazas llenas en Santa Ana.
Encontré un trabajo temporal en una librería de la Cuesta de Moyano. Rodeado de libros que hablaban de amores imposibles, Federico. Gil de Viedma. Y eso me sanaba a pedazos. Mi madre me visitó. Trajo empanadas. Y por fin se lo conté todo. O casi, amo a un hombre. A Carlos. Ella lloró. Me abrazó. Y susurró, Dios ama a todos. Hijo. Incluido tú. No fue fácil, llamó al cura. ¿Rezamos juntos? Pero fue un paso. Madrid me devolvía el pulso, salí con un chico de la librería. Un estudiante de arte con ojos verdes. Y aunque no era Carlos. Su beso en el Parque del Oeste fue un bálsamo. Pero el fantasma persistía, lo vi una vez en Sol. De lejos. Riendo con su novia. Y el dolor fue un cuchillo romo. Mayo trajo el orgullo. Y esta vez no lo evité. Caminé por Chueca con Ahmed y su marido. Banderas en las manos. El ritmo de la música retumbando en mi pecho. Grité consignas. Besé a un desconocido bajo la lluvia de confeti. Y por un rato. Fui libre. Pero en el clímax de la manifestación. En la Puerta del Sol abarrotada. Lo vi, Carlos. Solo. Al borde de la multitud. Mirándome. Nuestros ojos se cruzaron. Y el mundo se detuvo. Él levantó la mano. Vacilante. Y yo. Me di la vuelta. Caminé hacia la marea arcoíris. No miré atrás. Esa noche. En una fiesta en un ático de Malasaña. Bailé hasta el amanecer. El sudor lavando el pasado. El verano de 2026 llegó abrasador a Madrid. Un horno que cocía las calles de asfalto y hacía que el aire ondulara como un espejismo en la Plaza Mayor. Mi vida había cambiado, el trabajo en la librería se volvió fijo. Gracias a un jefe queer que entendía las pausas para llorar por amores muertos. Vivía día a día. Saliendo con el chico de ojos verdes, se llamaba Pablo. Dibujaba cómics y reía con mis chistes malos. Pero Carlos era una espina clavada. Infectada. No habíamos hablado desde el orgullo. Pero su ausencia era una presencia constante, soñaba con él. Me despertaba con su olor imaginario en las sábanas. Mi terapeuta lo llamaba duelo no resuelto, cierra el ciclo. Francisco. O te consumirá. Cerrar, fácil decirlo en un despacho fresco, imposible en las noches calurosas de mi piso. Donde el ventilador zumbaba como un mosquito y el deseo me roía. Una mañana de julio. Mientras elveaba novelas de misterio en la librería. Entró él. Carlos. Con gafas de sol y una camiseta desteñida. Fingiendo interés en la sección de ensayos. Mi corazón dio un vuelco. Pero mantuve la compostura, buenas. ¿Buscas algo? Él se quitó las gafas. Los ojos enrojecidos. A ti. Fran. Necesito hablar. Dudé. Pero el jefe me cubrió, ve. Chico. Yo me encargo. Salimos a la calle. El sol cegándonos. Y caminamos hasta un banco en el Paseo del Prado. Bajo la sombra de los cipreses. Lo siento. Empezó. La voz ronca. Por todo. Por huir. Por mentirte. Escuché. Las manos apretadas en los bolsillos. Contó, el pánico después de la acampada.
La presión de su familia, padre militar. Madre devota. Las noches en que se masturbaba pensando en mí y se odiaba después. No soy gay. Fran. O no sé qué soy. Pero te quiero. De alguna forma. Alguna forma, la ambigüedad me dolió más que el rechazo. Eso no basta. Carlitos. Me destrozaste. Lloró entonces. Lágrimas silenciosas que rodaban por sus mejillas. Y por un instante. Quise abrazarlo. Borrar el dolor con mis labios. Pero no, ve a terapia. Descubre quién coño eres. Yo no puedo ser tu experimento. ¿Se fue? Y yo volví al trabajo temblando. Pero con una claridad nueva. Pablo me esperaba esa tarde en la casa de campo. Con una picnic improvisada, tortilla de patatas y vino rosado. Hablé con él de Carlos. Por primera vez. Y él escuchó sin juzgar, el pasado es lección. Fran. No cadena. Esa noche. Follamos lento. Explorándonos sin prisa. Y por fin. Su cuerpo borró el fantasma. Madrid en verano es fiesta, verbenas en San Cayetano. Churros en la chocolatería de San Ginés a medianoche. Salí con amigos nuevos, la pandilla de la librería. Un mix de artistas y activistas. Y reí de verdad. Bailando en la violetera hasta que el sol salió. Pero el turning point real vino en agosto, un mail de Carlos. Estoy en terapia. Es jodido. Pero lo intento. ¿Amigos? Dudé días. Pero respondí, amigos. Sí. Pero con límites. El otoño trajo cambios. Pablo y yo nos mudamos juntos a un piso pequeño en Lavapiés. Paredes desconchadas pero con balcón a la calle turbulenta. Mi familia lo aceptó a regañadientes, mi madre lo llamó tu compañero. Y mi padre gruñó pero me dio una palmada en la espalda. Carlos reapareció en las periferias, un café aquí. Un mensaje allá. Siempre platónico. Una noche. En un bar de Moncloa. Me contó su progreso, soy bi. Creo. O fluido. No sé. Pero ya no miento. Celebramos con una cerveza. Y por primera vez. El roce de su mano fue solo amistoso. Me dolió un poco. Pero era sanador. Madrid me devolvía la vida, procesiones de la Virgen de la Paloma. Hojas crujiendo bajo mis botas en el Botánico. Trabajaba en un proyecto, un club de lectura queer en la librería. Donde leíamos a Matute y a Basello. Voces marginadas que resonaban en mí. Pero el destino. Caprichoso como un madrileño en rebajas. Trajo la tormenta en noviembre. Recibí una llamada de la hermana de Carlos, ven rápido. Fran. Ha intentado. Algo. Corrí al Hospital de la Paz. El tráfico un infierno. El corazón en un puño. Lo encontré en una habitación blanca. Pálido. Con tubos en el brazo. ¿Idiot? Susurré. Tomándole la mano. Él abrió los ojos. Débiles, lo siento. Fran. No pude más. El intento, pastillas. Después de una pelea con su padre. Que lo encontró con un chico en su piso. Me llamó maricón. Dijo que era una vergüenza. Lloramos juntos. El pitido de los monitores como fondo. Esa noche.
Velé su sueño. Y supe que el ciclo no estaba cerrado, lo amaba. No como antes. Pero sí lo suficiente para salvarlo. Diciembre pintó Madrid de luces y sombras, el árbol de Navidad en la Puerta del Sol parpadeando como promesas rotas. El frío que hacía que la gente se acurrucara en abrigos y secretos. Carlos salió del hospital una semana después. Frágil como un vidrio rajado. Y yo lo llevé a mi piso en Lavapiés. Pablo lo entendió. Con esa generosidad que me enamoraba más. Quédate lo que necesites. Le dije. Y él asintió. Los ojos hundidos. Los días fueron un baile cuidadoso, yo cocinaba arroz con pollo como mi madre. Pablo ponía música suave flamenco de Camarón para calmar. Y Carlos hablaba en susurros de la terapia. Del padre que lo desheredaba. De la madre que rezaba por su curación. Me siento como un fraude. Confesó una noche. Mirando las luces navideñas desde el balcón. Quería ser normal. Pero no lo soy. Le apreté el hombro, normal es una mierda. Carlitos. ¿Sé tú? El clímax llegó en Nochebuena. En casa de mi familia. Insistí en que viniera, no estás solo. Mi madre lo abrazó como a un hijo pródigo. Mi padre le sirvió vino sin miramientos. Pero el padre de Carlos llamó a medianoche. Borracho de turrón y rabia, eres una desgracia. No pises esta casa. Carlos colgó. El teléfono temblando en su mano. Y se derrumbó en el sofá. Sollozos que sacudían su cuerpo. Nosotros lo rodeamos, Pablo. Mi familia. ¿Yo? Un círculo de calor contra el frío. ¿Basta? Dijo al fin. Secándose la cara. No más mentiras. Soy gay. Bi. Lo que sea. Pero soy yo. Llamó a su padre de nuevo. Altavoz, papá. Te quiero. Pero no a tu precio. Adiós. Colgó. Y el silencio fue ensordecedor. Roto por mi madre, bien dicho. Hijo. Esa noche. Carlos durmió en el sofá. Pero al amanecer. Me abrazó, gracias. Fran. Por no rendirte conmigo. No fue un beso de película. Solo gratitud. Pero bastó. El mundo no explotó en fuegos artificiales, fue quieto. Como el amanecer sobre la Almudena. Enero trajo la factura, el padre de Carlos cumplió. Cortando la herencia. El piso en Chamberí. Él se mudó con un primo tolerante en Tetuán. Encontró curro freelance en una revista LGTB. Y poco a poco. El color volvió a su cara. Nosotros, Pablo y yo, nos fortalecimos, una escapada a Toledo. Donde follamos en una posada antigua. Riendo de los fantasmas del pasado. Carlos salía con un periodista portugués. Tímido pero dulce. Y me lo presentó en una cena en la Latina, este es Fran. Mi salvador. Brindamos. Y por primera vez. No dolió. Madrid sanaba conmigo, la feria del libro en el Retiro. Donde vendí mis primeros relatos cortos, historias de amores rotos y recompuestos. El sol de primavera calentando las plazas. Pero la curación tiene precio, Carlos perdió amigos homófobos. Yo perdí la idealización de él. Una tarde en el templo de Devot. Sentados en el borde como la primera vez que le confesé. Hablamos claro, te amé mal. Fran. Como un egoísta. Y yo te esperé como un masoquista.
Reímos. Y el Nilo artificial brilló bajo el sol. Su portugués duró poco, no era para mí. Pero él siguió. Saliendo al mundo sin armadura. Mi familia evolucionó, mi padre me dijo. Cerveza en mano. Si te hace feliz. Hijo. Bien. Pero cuéntamelo todo. No más secretos. Mi madre colgó una bandera arcoíris en el balcón. Discreta pero allí. Verano otra vez, calor que invita a la piel al aire. Terrazas en el barrio de las letras llenas de besos públicos. Pablo y yo planeamos un viaje a Andalucía. Pero antes. Una acampada en Guadarrama, sí. La misma. Carlos vino. Con su nuevo novio. Un madrileño de Usera con tatuajes y risa contagiosa. Montamos tiendas separadas. Reímos alrededor de la hoguera. Y cuando el frío bajó, él se acurrucó con su chico. No conmigo. Vi la escena sin celos. Solo paz. Madrid. Desde arriba. Era un tapiz de luces. Un recordatorio de que las grietas se llenan con tiempo y verdad. Otoño de 2027. Y Madrid respira hondo, castañas asadas en las calles de la Latina. Niebla matutina en el Manzanares que se disipa como dudas viejas. Han pasado 2 años desde la acampada que lo cambió todo. Y yo camino por Gran Vía con Pablo de la mano. Su pulgar rozando el dorso de la mía. Un gesto simple que grita libertad. Carlos es parte de mi vida. Pero no el centro, cenamos una vez al mes en un mesón de embajadores. Hablamos de libros. De sus artículos en El País sobre derechos queer. De mi novela en progreso, una historia de amigos que se convierten en algo más. O en nada. Según el viento. Su padre cedió al fin. Una llamada torpe de perdón después de un infarto que lo dejó pensativo, la madre llora menos. Reza por tolerancia. Él vive en Chueca ahora. En un piso compartido con su novio actual, un profesor de historia con acento andaluz. Y brilla. Por fin. Sin sombras. Mi vida es un mosaico, la librería prospera con el club de lectura. ¿Qué atrae a chavales asustados como yo lo fui? Pablo expone sus cómics en una galería de Malasaña. Y planeamos adoptar un perro mestizo del refugio de Aranjuez. La familia se ha agrandado, primos que salen del armario inspirados por mí. Tíos que bromean sin maldad. No todo es rosa, discusiones con Pablo por tonterías, quien lava los platos. Noches en que el pasado asoma como un gato callejero. Pero hemos aprendido a nombrarlo. A reírnos de él. Carlos y yo tuvimos una charla final. En el puente de Toledo al atardecer, si hubiéramos empezado diferente. Dijo. No éramos listos entonces. Respondí. Ahora sí. El invierno trae la Navidad otra vez. Y esta vez. La cena es en mi piso, familia. Pablo. Carlos y su novio. Ahmed con su marido. Incluso mi terapeuta invitada por broma. Risas. Vino. El pavo que se quema un poco. Carlos levanta la copa, por las amistades que sobreviven al fuego. Bebemos. Y yo agrego en silencio, y al deseo. Al rechazo. A la verdad. Madrid duerme afuera. Envuelta en niebla. Pero sus luces parpadean como promesas cumplidas. ¿Y ahora? Caminando solo por el Madrid de las sombras alargadas. Me pregunto, ¿fue amor? ¿O solo el hambre de ser visto? La respuesta no importa, lo que queda es esta piel curtida. Este corazón que late sin cadenas.
Si volviera a esa acampada. Le diría a mi yo joven, aguanta. Cabrón. El sol sale. Y tú con él. Pero no vuelvo atrás. Solo avanzo. Por estas calles que me vieron romper y renacer. Sabiendo que el amor no es un saco de dormir apretado. Sino el espacio para respirar libre. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuánto tiempo más vas a fingir que el fuego no te llama?